التصفيق للنساء والتسبيح للرجال, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀараш деттар зударшна ду, субхьаналлахӀ алар божаршна ду. Вуьшта аьлча, ламазехь имам гӀалат ваьлча, зударш тӀараш тухур ду, ткъа божарш субхьаналлахӀ эр ду. Хьадисо билгалдийриг тӀараш деттар зударшна дели, иза зударийн гӀуллакх хилар билгалди. Дика ду. Кхечу хьадисехь боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لعن المتشبهين من الرجال بالنساء. Зударех тарлуш болчу божаршна неӀалт аьлла хьуна. Хьалхарчу хьадисо вайна билгалдира тӀараш деттар зударийн болх хилар. ШолгӀачу хьадисо боху тӀаккха, цу зударех тарлуш болчу божаршна неӀалт аьлла хьуна. Цундела тӀараш детташ болу божарий, уьш зударех тарлуш бу, ткъа зударех тарлучу божаршна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀалт аьлла боху. ТӀаккха башхалла яц и тӀараш хуьлийла уьш ловзарг до бохуш детташ, я хуьлийла уьш Дела хьехаво бохуш детташ. Уьш тӀараш деттар зударийн болх бу, ткъа церах тарвалар элчано неӀалт аьлла ду.